Rilassate Mi devo rilassare Mi state a dire che mi devo rilassare E perchè non ci ho pensato prima Perchè se ci pensavo prima Sto divano dove stai stravaccato tutto il giorno O sta geggio che ci hai attaccata le mani O sta birra che te stai a tracannà Manco dipinta la vedevate Mi devo rilassare Grazie che state a pensare a me Grazie